Taka inthok hin zuk lang ei ta hi senior citizen kum 40 chungtienghai bu thleng dawna ding a nih a. Chun a next chara hi ṭhalai naupang ni lo, kum upa la ni lo hai, pakhat, pahni, pathum, pali, ṭhalai thleng daw theina hi pali siem a nih a. Khel taka hi naupang, hi naupanghai dawna ding. A lailunga pali hai hi ṭhalai hai an na. A sir taka saw senior citizen hai thleng dawna ding a nih. Inkhawm ṭin hma, mipui innawr buoi tak tak hma tiin, Tocha hai chun naupanghai ruoi an lo ṭhe pek hmasa a nih lai hin. Hi lai hin nunghak upahaiin Welfare Registration Delhi Hmar. Nunghak upahaiin U Rempuia rawiin lo thaw mek a, Welfare Registration la thaw nawhai khan thaw vat vat thei an ta, thaw thei an ta. Hi va hi Hmarpa thingpui sen bu fak khawp chara dawn dinga siem a ni a. A khela hi tui dawn ding. Chun saw va saw cha. I buotsai Salem khawpui aw kan ngai ta em el. Khawvel rinumna le thim hnuoia leng inla khawm, hmangaia mi zawngtu chu ka ngai tawp thei naw i. Hallelujah. Oh. Lalpan ropuina chang raw se. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh. Ti tawk ka ti. Kha hla khu kha. Khu kha zakin. Mi thienghlimhai le kan lo rem a nih. Vawizan hin ei hmangai fe tai khawm lungngai naw um a nih. Hla taka um an ni naw. Krista Pathien, Isu Krista ei hringna thupha um kha maw. Hringna kha. Amen. Amen. Khawvel Kanan ram nek khawma inhawi lem. A rawl nemin a mihai mi tin a mi fir. Mihai mi tin a, a ram inhawia cheng ve dingin. Cheng ve dingin. ka hmangaihai an lengna chu. Chu hmuna chatuon var ei Lalpa Isu. Le angelhai le lawm hla mawi sak ei ti. Krista hmel entuhai suolna ṭi naw ni hai. Hlimin ama inpak zing an tih. Ka en an le pi, i hmel va ṭha de ka ta. An le ni, nang khawm chu hmel ṭha pa ka, ka ta. Ama chun, Mam, vanrama chu maw, nunghak vawng kan na, tlangval vawng kan ni ti chu. Kha lei khan, vanrama chu, hmel sie deu ei sawn hai khawm kha, hmel ṭha deu ning an ta. Upa deu, tar deu ei sawn hai khawm kha, nunghak amanih, tlangval hi vin an um ding a na. Chun, puon var an sil vawng a, a mawi em em a, an hmel hi ṭha a, mihriem makeup pangngai ang ni lo. Eng surin ka zuk hmu a, mak ka ti khawp el a, ka pi chu a la thi naw a na chu ka lo hmu lawk a. A thi ding kha, a na chu taka dawk a sawt naw ten, a thi thu ka hriet ta le kha thawnin.